Gymani Jerry bygus ta ffoltrw beg clárna seachtainna seo. Ferras mo collin I fes coralum glásha nocht sinne páric bránach. Bhí sé an léchtúir a goláiste veriai a límbrich ó 1969 go dtí le 2 bliain nuas. Ferra bhfuil na déga go leabhra I scríbhtaige, stair agus béladis bu collin, scéalta faoi fatín agus faoi heasanna agus faoi glánach murin agus go leor de dhéile. Tá chuid bhag an dawnseo siúlta freisinige go bhhar chuid teistil balaíir. Céad míle fáilte rúta fáric. Bhaint martíir. Beidir go dasach mu ar tealach a go héin Somália. Bhí éon runna dhéag balaíir a go dhéán. Bhí. Óra cúla doreach sin nach chiimiid se chaláite an nám. Bhí áiteach chulagan sa teachra? Well, bhí, bégin, chuin a bheith snéinteach I déanaas. Títhe beag a bhí an tamsin agus níránach tí hiomra agus an chiisnach a bhí mór agus gá hiomra leapan a bhí beag. Cuidú siomrail leis I teachar reis ins na Fiji agus thugach muid an párlús sin. Ach is úidir gáirí sin ar go leor bealaí mar siad a bhí sa párlús aine an gá leapa agus trúr an in scoile leapa. Agus ní bhíoch de fárlús ein a cháin I an nólog. Nuair hiúdach muid déis go dhéidir an nólog chaachtas a géisinach leis na bléagáin. Ó, sé. Ro sé bilug balaíirí an ó hiú sin istí ag an nám chéan nuair a chuid ag I gimach go léir chéile. Well, dréir chéile bhí, ach bhí an támán rámid ar fad le chéile ar nó. Ach mar deirtú bhfuil is déidir rudí níos éasca dréir mar a thua chachas an éimsir agus na blianta. Agus dága muid a teach sin nuid ag chuigus a cúig agus thuúmid isteach sa teach nó. A dúga muid an sin teach nó in sé. Tá sam. Mit be cha brógus rudí le chéile? Well, bhíoch chuilí cinál deolaíocht dain nó chuile an eile, nuair bhíoch na bróg áraid, an an tám sin sa saoire gach daoine gon bróga chuide be. Siúil tú go minic an an bhróige fáric? Sa saoire, hiúlá, go dtí a scail. Agus ar a spáráilt na mróga bhí si be be? Níor bheith réilí, ní he. Heine sé ar cíine, an tíir se bhéin, a bheith gon bhróga. Gon chuide smó, Wellingtons bú a bhín se chá. Agus sé, agus chuirdi síri bú Wellingtons bhéin. Bhí búta sí tardní freisin am Skytí. Wellingtons go chuide smó, mar bhíoch muid a gobair, bhíoch ar an hiocht bhhail an scoil an sciúpa, ar rioch bhhail in sa Wellingtons, agus a ghail a gobair. Agus chuide gon tal a bhí síosach fleoch. Agus gaibh sin déal na Wellingtons, bíchas cameráid ag das na Wellingtons bhí ag mór a chuile gain ag an am. Bhí go leor pálantab, bhí neart páil insna cínéine agus bhíoch détá pastí áil curtárab ceat go leor sa siúpan an 19 détá ceanna cheannach. Ach go minic bhíoch na costa fleochaid ach gáilíad détain scéalta go leor faoi na stockin an oregan I bhíchans na Wellingtons faíide. Báite fleoch an sin? Báite fleoch, agus faitis an daunart go máin hí na Wellingtons díit ar scoil, nuair bheit treid le daoine eile. Tígim. Ar a felliméireachta bhfuil bhí tehead be? Ba chuile chinál felliméireacht, agus cháilí a camera graibh mo dhéide, agus mo máma. Uas a crua. Crua is a David dunar bethe go mar zérin, mar bhíidir sin é neáin mar dúirtú sin ar báil. Agus bhí sé gír éidechas chur orin ar fad ar na buchailí go háid. Agus stair leis sin íana buis le dí. So gáibh sin bíchas, bhí an tálaine, bhí méid I díalna tálathús chun mín tíirecha se gúna. Dhéanamh sé achran a písa gachra réanas hoigeach an mintíirechas chuile dára blian, thugad sé gáir blian é. Bhí deontas le fáil leis sin freisin díganta. Ach nuair bheith písa mar sin díonta, díganta détá ní smú tarna pin ní smú fataí chóir na rud hís mar sin agus. Agus a réis sin sinna tháinig an tairigh de chuir hisa balaíocht mar léchtú. Well, nuair bhí me gaile sé, nuair bhí gaile go dtí coláiste muide, agus go dtí an óscail freisin go neacha me gobaid go sasna I gatha tára in ísin sa chuide sé sin beagán is dóid. Ó bhí tú sasna rá?
Bhí mé sasna in saorachaí. Is ce cháitir tú gobar hálan sin? Well, ag gobar aibrichaí tógála gon chuid a smó le fairweather bin drámháinach. Ní ra mé gobar le morfií ach go bhhéice na lorries a gail hartaid a London chet go leor. Ach bhí muid a gail timppla London, hí job mórain é Freud's Oxford a scuimnach man sin, Siach a réitir ar a Swede war a gilad aibre bhíoch man dín sin faoi hála. Agus tháinig fergatí ben, agus díana méid zearmad go brachar, bhí mistí bail agus cement go cháisteach ná strain. Agus tháinig an seinear seo go dtí agus tháinig me más a bail, agus túirte, fearócos an is túr go téna dúirte. Agus cuiime mar sin a gúnaí. Ná marú hen mar deara. Sin é bí cuamach, mar bhí sé in neidir a híal hain, agus bhí sé smaoine ar leadbach seo, agus Wellington ístéir is this a strain. Agus rá éige de tíochttanála dún sin agus úna Spáint go teir bhfuil tá an began chur leis le hí choiste. nó míthe churéige den ná. Bhíoch. Bhí sé sin an tarlú gúna. Má ví tú spáire a gobar le job tí go goite a bhhaile méid ádas agus chuid muide. Bin mar rinne chuileganna. Muscul súl go te be London eceal, nes ví tú cailins ví tú náid chéalach. Ní tú níana mór le London so Ní rás, tá an ceart ar fadat. Bhí sé difriúil ar fad, áidíoch ar réiteach, bhí sé choid difriúil, dúna tháinig meiste. Thua mé nún le léid esmachcuileann, léid eile esmachcuileann a bhíán an bhíon raibh sin, agus chuide sé go mórlam cáimrá. Bhí fis na mealaí aige san, agus bhfuil is éún háimmuide ste agus stáisiú Newston thug sé béalaí chun bhfuil is gur bhfuil is gáulógaí plasticice agus mógaí plasticice agus scoileáil sé híime gro uas agus bhí sé d bríise scoileáil. A thug sé sin éide chum léid Seán Leonard a maile nu a chuile agus caimrá marach é sin déar gáilhí mé leis an Weignas. Bhí úfás a Weigna ní rá an chéad lá ach an dára lá hééis chun job éblion. Fuair mé job anskipa dúhar teáin mar thuair sé éis agus sé job a bhíige agus Zair muid úfás a chlóar maidir agus a ní raibh sin bhí muid mó leis na léid a bhí leis an job a thuair chuin sa pub agus ní romi sé ggóla chuir beag an ám agus mé caiite ar fad an bhaidin sin agus bhí an chéadla cho fada gur fún an IDS ar fad. Bhile. Sin é go tíre. Cén só síla léchtúirecht tá sé níos cruachtain nó níos éca ná London sa blianta sin? Well, tá sé difriúil pebrí a bhhartin. Camerará gur haine an léchtúirlumm Mary a líimneh thuméin sin nuidir séca san nuí agus bhí mé an go dtí 2007, so chaméid tí sa 8 nílna gobrillin sin. Camerará gur haine sé go mórlam. Bhí idir chalíní agus spochalí sa goláiste a chalíní gon chuide smó. Ná raibh sin chaimé sé bliana móna i meán scoileáid agus spochalí ar fada bhíam, so ba áú é gur chalíní gon chuide smó bhíam. A camerará gur haine sem go mór agus í chuidhhadaoine a gantar seo as gantar chunamara in san ranganí am freis an chuide sé sin go mór. Cechaí go síl mar deanis léchtúireachta go láiste agus múnteir scoile mar dear scoil bheh go gumfra le chéile. Bhfuil said a d déich mu siar blianta sa léchtúir ra maidí agaí se rá. Well, nírá well bhí nuair a chusa mise sé, nuair a chusa mise móna a gláiste muide, má eilme meas ar hain a chéadú sé bhí. Nuair a thua mise sé, fuair ben job sin an lua, cholar chtíochna me an BA chuidebe. Ináltar gra an múintear gailge a gaile fágáil. Agus bhí is sé ag an uachtarán sin gra mise i tíochtamach, agus gra spéis am sa gailge, agus hána sé an job gom, gon éon bhfuil is níor bhéh an gom iirtas chuiristeach na tada mar sin. Bhí me idir bha chuide dóigh na chuidebe. Camerarán ar haine choláiste méide éirit sin ná mar scoláide. Tú héine an ribh? Bhí sin fágar aine ag orm. Agus clach ben is Ramáidean le de líne go bhí go láidir. Agus an sin an maidide sin anna na bhí tú hé. Agus bhí ceán am sa freisin. Agus bhealachtaí tú chuidir cean faoortanis. Ach tú go gá fís cuada domsa nuair a thosa mé go leis do muire. Ceán bháin an uachtar an dúirtlam. Sé dtíana san is go tú sús go dtí an bóthir mór.
agus tá díle teoid in sin a sedar in sin, agus jofatú maidze lehéadháid. Agus an písile tu go gom ní lúméin am an duine agus úr sé. Nuair agustas is stegatí an rang sin inis. An rangáirte is méart an chéad rang a bhíamsa. Agus úr sé nuair agustas sin Aberdó baidí suas, mar déidir sé réanas le paidir rá, agus úr sé buile go do gáharna an sé smóachab, agus leagar an ádára, agus nuair bheith sé sin tíontat, ní bhaon síbleid smachtat ní smó. Dúirt duine cinn sin le dúirt tasúlam na rinne túá. Is cinn sin dearh fadacht neána nuair thumééis deh í meá neirhí sé sin galíonna na richo mar ríist. agus ní chuú an chúla mas cúlé drochúla bhí an sin arnú bhfuil sé cheappain. Ní chuú an chúla mar sin líimreacht me cí. No, níor cuiú. Well, thuair sé leis an am freisin digital. Muid cuiimi ro sin chomáis an bíchas go go leor gan bhaide go leiste muid a bhí. Ní bhfuid me séid sin déna a chonig me go leor go a tarlú, hartú leid eile rang. Ach sin scéile, bhain sé leis an níos agus leis an am. Ach nó, rud éile fad. Well, is na scoilní éile fad chugas bhí mé cha mé bliana móna go leis charí go tabbaid. Meán scar freisin, ní a cédamsa éon úsáid bhaint as lehéid an sin. Nó go leiste belvedéir na clíochaid. Nó go leiste muid an smáilú bhí me léachtar, agus as an danar ar nó. Tá sam. Na i déidir tú west a jaban sin gábhlíonú chun, ra tú cúra a chud lehantíige me haicríochnaí a bud 8 bliana déag agus fi is mór a tachar an éon jab a bháin. Tá is fíréid agus cháimhlí sé bhí me móna fé céidir blian agus cháíad. Agus is mór an pí sin chet go leor. Ní rás, nós daoine go leor, nuair bhí me timplas an léchéad, bhí me smaoine beidir go naíránás, nuair bhéin chuig a cúig, dá séas go na cebh chéanod. Ach sé mar bhí na blianta gémacht. Ní rafún arm. Agus ní rafún arm a chorbémat. A cha mé rá, tá mé bunáid a gáibhlíon is a móthir scór, nóir pinsin a cebh chéanod dios man déid. A cha mé go bíad an dáibhlíon is tá caiitam scór war déla, an séh is sásúla am a híal. Bíad. Siad bíchas gur haine choláiste a sílam. Tá sam. Well, tá til lenín se chaid agus beit tú ginn se chun bálanis san dar chud an chlása fáinlíní fáric mar se de heile agus sibse ag baile fanna gílinn páric breannach as mo colinn in dílinn chóra an nacht agus be sé ginseach faoine chud teistil agus na leabhra atá scríomhta ige na thugus mu réis hééis na bhuagraí seo. Réis an na glár córa agus páric breannach in dílum in seo nacht a córalum. Léchtúirecht fé tamil blianta fad a líimreach ach scríbneir gan sco is féidir rá mar tá is cín chucín dé go leabhar scríomh fadaid. Has mé leta dasach túsa chláir le Somáile. Somáile leis na leabhar, stéir agus béalaidir bhfuil coilíne, bhfuil go leor amhána fáric bhfuil. sé well bhí. Tháinig go leabhar sin má chuileann an táisce agus a tuairis, fáil si bhééis sin ag cló Chonamara nuide gachhas a sé. Cha mé hochníí a gobraid i leabhar sin. Chuid a smóg is cuasaí béalidir se tá agus fuair me chuid a smógá sin a roiid sa gartlanam le clia agus an áite chu dhéile. A chu mé háart freisin ag cuardach tiile béalidir ó ghaoineile agus chu mé hartans na boidíní ar fadas chas mé an chuid daoine bhfuil agus raibhdí sin chuid mé an ólas i ddíiste bhfuil chuidean agus bhaidín fána mar bhí am riamh. Tá sam. Bhfuil sedanis táid Caintin seo nacht agus gail gibhráid bailíart. Bhfuil mór anna le mo cailinn an chucín dé go leabhar a gail scríomh. Well, tá rins gailge má chuileann na gcónaí. Ní béla an chuidir smóhí má chuileann mis sé fásta níos freisin. Opa bhíoh muid i láirt gailge Somáile áráis. Ach bhí go leor chláán éile go dhéana sin freisin. Ach ní rá gailge ná béla má chuileann. Tá sé sin ráit amsa go minic agus chuir sé ferragar bhíte bh chuileann grúpa sin. Ach bin mar a bhí, hí chuide go daoine agus tá bail sí má chuileann fós, coppla baile, bhfuil scúna gailgénta, bet sléomhnaíon agus talna nuan agus na tánach agus áite go sin. Ach tá mé rá béir le bhíoh le chleisteil agus béir le bíoh. Leir daoine gailge Somáile le go méidí sin an chuig font a héadú bhfuil sin é méid. Tháinig tusa níos má cailíonn sinna go dtí Michael Fetch in le nach muirin.
agus lóse ber fatíine agus maiile agus nílas go a thug túba, anear a bhí anar nógus. Tá leirsin chuachcha ar marga. Tá hála leirsin amach bróga pápéir agus stoí baine ráir. Hannig sin amach gáirlínachain in 2000 agus a 7. I bech í thug tú mar físí cainte bh ar tépebe? Well, thug me scéalta, 16 go scéalta go hen scéalta bhaid ar hépanna. Thusta me 16 go san nui i gluiste honnacht sa spéisial. Thug me leis scéalhhaid an tam sin. Agus thug me an dáir le gunn scéal céanna bhaid sé blian ní steanna 16 sa cuaig. Agus bhaid sin an séad thug me 16 go scéalta eile níos sin. Bhí an úmás am hó agus réit an bheirt an Harcíon. Láir tú ar bhailte in sinna mo coilíní meach gailginn tabach. Tá baile mo coilíní bhfuil na cúlacha dhéir. Agus tá leabhar scríomhta bhfuil teideal sinnéid. Tá. Leabhar úrscéal. Úrscéal. Agus bhí caint go leor ar leabhar nar a hanig cinn leabhar amach ar marga. Cosúil na bhín cúpla rodáire de leabhar go níalan a leabhar agus taín sé caint. Well, taín sé caint is sé úrscéal tá sin tá sé lonig gon chuide smó i London, ledóg i London. Agus bunáid san anine, mór an chuile chuine príomh character tá sa leabhar is mo chuilean róib. Ach tá tagatí go leabhar gáit chuig go mara bhfuil is sa leabhar sin. So bairn se le sin níor ar leag. Now sé tá leabhar sálacha tána be fáric. Well, Díanú léirhes a réidir na Gaeltachta, agus is chuidir nám Albert Sáin as a léirhes sin dúrú leabharsálaach an Gaeilge chláán. Agus tá chuid bhá caint ar cuasaí cracin sa leabhar cat go leabhar. Níor chuid me rún leabharsálaach a scrí, ach bhí mé géar a chuisís fírinach a thuairt. Ach breanín den chracin sálaach mar dearad ó daine nach bhfuil beidir cíimrú amach an cínrúthúbar ar rudaíáid. Well, is láir amach cat go leabhar agus bhfuil sé níl rudaí ceilte ach sé meabhar nó intin an ledóg a smútáin dígantú agus nuair gáin sé go London dígantú baintear fencas mar bhfuil rudaí chuid difriúil. On bhfuil siad Somáile. Cha mena sé dhéarúgat i gcéadgait nar a dúirt tú go neachtú haon go London mar dearrá síú cúpla punt le áil neachtú i go leiste. Ní tú héine tas na cúlachaí. Ní mé héana chuirí tá sagmach daoine ceappa gur métáin. Ní dólam nuair a léadí sé ní híladís gur mé is tólam. Chuide be. Mar sin éon chuid me aine ar London agus bhí sam céad bhí tarlú, agus bhí me gobar le neart leds óga eile bhfuil sát, agus ní ráin déis chéan achab sa híocht do bhaile. Ach ní dólam gur me héin. Now, is dóig minn tú héin méideár i leabhar be. Ach na leabhar sin mar dearra ar fada tá scríomhta agus a ceann sin ar dhéal sí chamá níos ár nó níos slú ná ceanna go leabhar eile. Níiad an rá gáiríide, ní bhíon ceannach mór ar leabhar Gaeilge a chuide be. Níiad an rá cé mar a dhéal sí a chuide be. Ní bhíon donatá sí in Gaeilge, ní bhíon sé smaoine sé níana sé airigid. Níana sé airigid, is cinnte dearfanach níana sé airigid. Ach fáin sé sása. Ach tíanaan tú teistil mar a níanaan tú airigid. Bhín tú imí. Gus dúir tú airigh cinnlam go maiile a bheith náiteach í iargúlta. Mar meánach trúr bheith ggéar go le náid cinn meánach duine. Féad tá sé ráite go breáin. Tá an ceirtead. Is speáil amáid a chu éistránacha, weignacha, agus nuair a gáim go dtí an áid is weigní bhfuil fáilám ára. Bí me géar a gail go dtí an puinte is weigní nó éistráin san áit sin ríist. Cenáid is weigní neachtú ríomh? Well, is bhealach is dóí gur chuide go na hián in Albain. Chugus áid Iláin scíalnach, agus beidir amach daoine ceapan is nach bhfuil sé sin rá iargóilta mar deara. Ach bhí sin is iargóilta ag an ánam tá sé is a chomúid amagad í áid slígachain agus a masna sléifte gceart. Tá sléifte á de cólainn in sin agus bhí muid deach leis héin a tóigiú
cín gáchéad blian óchain mar áit le séligí anna agus níos sin mar áit le íscuireacht agus bhí me sa tibéid agus bhí me san rianlainn agus bhí me sanna pál agus áit chun go leor. Achan sin na idirn túgad tú ggéireh náid íargúlta, I bechúil tú ggéireh bheith le taine bé? Ní is máile man dúlra. Agus a spirála min breanhar na sléifte, agus na lochanna, agus na héanacha, agus na cuide, agus na bé. Tá mé antóige le fuimií na túi. Agus is man íscoch freisin, so bhí an teach sin a luaméis, teach alt dearag an tenim bhíad, agus atá éidir gúna, agus bhí áhain le néis, agus cóna a gíscoin sin, agus bhí an gasú am anóga gan agus bhí sé anchuntúir, agus bhí sé an sefóideach, agus níos am cechaí am a bhéon sásta híocht in éidir am chuidir be a chu, ach bhí na gíscoin sin a tíise a réiteach bélaí. Agus bhfuil éon áid sa tír seo ngutha agus thosachttíontain gúil sé har a bheith íargúlta? Well, an rud is éistí díganta. Fiúháin inisbó finne a más cósta Chonamara. Bhí sé sin an níorgúlta nuair a thosa mis a gail go dtí chéadúir. Tá sé an éas go gailinn sin inis, ach détan sa scéaltar bráhainn sa go faoin áitina ní an tám aine. Inis teirc mar I chéad, inis teirc. Na hiileáin. Sé ach bhí áit freisin a chugás ógúil gargain Gwy'n hain, chwrgos yma chwini, ta sé bwrost chilenin, agos un sio tipls dyr yn dehmni yn oma hach hain, ach dyta che fe yn oed ar ffad, ni lonach tech wain, ta bert yn sy'n gwna ta me anwordlob, agos goma mac y dydd chwilio chwilio nolik. Sa. Wel, is hynny lawr tyr y testila, ta dy chlon bert wac agos un, ta siad, wel, baishti, wel bertach bach amor be gwar testil o bwyn be ta gynach hal an alabun. Gwyddirach. Agus Danon yn sydd syna. Fi sé an rydw dé danon. Fi sé an, so ni nemaen tegele sydd danon. Níl. Ach ta bain tegele enim yn... Ta bain tegele tŵyd sydd danon, honig mwyd sydd dwrpwynt danon. Sgan tenim y tedyn un yn sy'n? Isla. Rwgwy sy'n ffwylnolig. Agus sy'n ciong an ffannau. Felach mwyd hyn a chum a tenim sy'n bych o sgwyl Kiel leis freisin Svedis utá ís mar dera agus chomáile sin tá dan tócail sin níoslainn agus raibh sin chearmaid pí gan ocail sin amach agus roiim muid ís leis. Ní níomh, well, beidir go níomhí bara ar ach ní ó níomh hanig taine me chamar Ní. Chunig muid pectúín ún san áil sa glára fáric agus chunig muid tú agus i gcéadruit go person te seo fiasógart agus gan níosógart. Sminnig bhí me céimrú le duine mín fiasógair, mín fiasóg ghád licí ag hén. Cén tachar... Well... Tá sé eiste fiú cén tachar ó bheartú. Tá sé bíos ach fád ag Bhfuil. Tá físag orm go sésta an uideag seachha. Bhfuil. An bhlína pósú me. Agus bhí me gobar is Sasna London, agus bhí me gairí an lua, agus bhí me gobar I White Cities, na Dairies, agus bhí chorm bheith gairí I lefreis a cúigar maidin, agus mar chusamid an lua, agus gairí ní an támam, gairí me héna bhera, agus bhí me gaile pós áráid, agus bhí me dé an sásta go dúrt ben má heiste weitse bara me mísaig. Dúrt máthar me chéli, go gahanní bhera, agus dúrt mise, well, má tá tusa gorá sin, ba sí fáci orm. Ní hú tá mar le fósachta iní. Agus tá me ha anéiste chunis go idirsa cab fiasóige. Well, déan go main. Níacha mo chláán me íríb gon níosaig. Níacha. So ní dóilam go meach éon dúleach go nína ní bhera. Nóid me bhéan a chréile. Ní bhile me bhéan go nína ní bhera níos a chréile. Manam smaile heníos go bheith gúnaíort. Ein nach Ein atára. Well, níar Tipradárnach. Tipradárnach. Níar muid in sleit I bhera sin ein tainart balaíort agus... go bhá go dtí a fiasógart agus chuileat me an bhuichuid faoi hecha dímuid sílfádagat. Sin enise nachta, páric breannach as mo coilinn agus líimrecharnú a caintlinn. Be mud liberís le cúna dé in teachtain se thugann agus chlára lein a chaidir a dálínis chunig I héin a cainte agus a córa agus ar a beheile go do go deasláinship ar fad.
Leachtóir ó choláiste na hallscoile Corca a chora léinn seo maidir marach ag ceúgan bhean lei agus fósam seo nach 2.5 min ag an ní. Teachan seo fós trúnún ar TG Cad, Bailey Brás feamhain agus cós gar ó gánach le síle sangáí glas ag a hochtach log. An í sin tá go trína áirsach bhí Daniel agus a bhaint le Bós Ó Dowd ar Ross an Rúna leabharí se hocht, agus tein Alan amach le cara Iarvrá Judith a sin 2.5 min ag númad héisiannaí, fanna í linn. Morning shaving can leave you